Дами и господа, този поздрав е специално направен от Гергица за мъже си Баки Джамбаза от село Дерманци. Лалио Продакшн. Семейство од Дерманци поздрав кераваме ромеске. О Баки Джамбаза, кај си патрони, ромален ми фамилија, масарен тумаре мосте, и симан будвари фамилија, капа барафтумен. Вали гарми на Баги и Гергица, пак мо върви, ефтино купува, ефтино продава, викнала се Северна и Южна България. Лекси си баро, ало, Баки Джамбаза, онай баро, купува ефтино, викнел всичко сам, постигнал сам, се издигнал, има жена, къща, палат и най-красивите деца. Вали гърми на Баки и Гергица, пак мо върви, ефтино купува, ефтино продава, викнала се Северна и Южна България. Гергица, шампионката ти Шумен со Вакерова, наште перавент на Мероме Джамбазе. Амен синјам, думо думесте, одоле си баре легендарија. Таро баро Дерманци, о Баки, о баре домо, како баре Вилеско. Вали гърми на Баки, пак мо върви, ефтино купува, ефтино продава, викнала се Северна и Южна България. Тешунен Баки Джамбаза, о патрони, о патрони, о тарикати, о зорало, о барвало, леле о баро, а кардел саврен, теджанен ми фамилија, наштинте перавентамен, душман, душман те шунен, а душман, душман те шунен, а душман, душман де пайровен, душман, душман те шунен, баро, душман, леле пайровен, е Баки нашт интересен, бари фамилија и симам ромален, наштинте перавентамен. Лалио Продакшн.